Ацы аз Цӕгат Ирыстоны сараздзысты ӕмӕ сцалцӕг кӕндзысты 36 фелсырон-акушерон пункты. Ног дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕм республикӕйы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дыууын хъӕуы. Зӕронд бӕстыхӕйттӕ заууатмӕ ӕрцыдысты. Уый диссаг нӕу, уымӕн ӕмӕ арӕзт ӕрцыдысты ивгъуыд ӕнусы ӕртынӕм, фӕндзайӕм ӕмӕ ӕхсайӕм азты. Дзуапп нал дӕттынц нырыккон арӕзтадон, санитарон, эпидемиологон ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн. Амбулаторитӕ ӕмӕ фелсырон-акушерон пункттӕ рацараздзысты нацпроект ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ медикон-санитарон фыццаг ӕххуыс бакӕныны системӕйы райрӕзты регионалон проекты фӕлгӕты. Ног фелсырон-акушерон пункттӕ фӕзындзӕн 25 хъӕуы, 11 бӕстыхайы та бындуронӕй рацараздзысты. Куыстытӕ цӕудзысты Мӕздӕджы, Алагиры, Ӕрӕфы, Рахизфарсы, Горӕтгӕрон, Ӕрыдоны районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Фелсырон-акушерон пункттӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ уой сӕдӕйӕ 2000 адӕймаджы онг кӕм цӕры, ахӕм хъӕуты. Уымӕй къаддӕр ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕутӕм та фӕткмӕ гӕсгӕ цӕудзысты мобилон пункттӕ. Раздӕрон куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады бӕстыхӕйтты бындурон рацарӕзтыл республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав раздӕр ныхас кодта Уӕрӕсейы премьер Дмитрий Медведевимӕ. Уымӕ гӕсгӕ 2023 азмӕ республикӕйы базилдзысты 43 фелсырон-акушерон пунктмӕ.